época onde o mundo está em crise. Wir leben in einer Zeit, wo eine große Krise in der Welt herrscht. Nós vivemos numa época onde famílias estão sendo destruídas, Wir leben in einer Zeit, wo Familien zerstört werden, onde os nossos jovens estão se perdendo, wo unsere Jugend sich verlieren den Weg zum Gott, onde as guerras estão cada vez maiores. wo die Kriege immer größer werden und häufiger. Não são guerras tão grandes quanto as antigas, mas são territoriais, são locais. Manchmal sind nicht so große Kriege wie früher, aber es wird immer häufiger. No Brasil até agora, 56 mil pessoas foram assassinadas. In Brasilien bis jetzt 56.000 Leute wurden ermordet. Na África, 2 milhões de pessoas já morreram. Und in Afrika schon 2 Millionen Menschen wurden ermordet. Então nós vivemos um mundo em crise. Also unsere Welt steht in der Krise. E como devemos trabalhar no tempo de crise? Und wie sollen wir dann verhandeln in dieser Zeit von Krise? Como deve ser o nosso comportamento no tempo de Wie crise? sollen wir uns verhalten? É o que nós vamos aprender nessa noite. Das werden wir dann heute lernen. Amém? Amen. Fala, Marcelo. Tá bom, pode trocar. Obrigado. Sabia que você que estava aí hoje no comando. Vamos abrir então a nossa Bíblia Lass uns unsere Bibel aufmachen. no capítulo 4 de 2 Reis. Amém? Pode trocar, Marcelo. Obrigado. E se você não quiser abrir a Bíblia e quiser ler aqui, os versículos estão aqui. Also Tá wir bom? werden dann... Ach so, wir dann auf okay. Okay. In Deutsch auch? Depois na outra página. Okay. Vamos ler então. Só que me desculpe. É 2 Reis, né? Segunda Reis. Está 1 Reis, mas é 2 Reis. Okay? Also es ist 2. Könige, Kapitel 4. E subiu ela e deitou sobre a cama do homem de Deus, e fechou a porta, e saiu. E chamou ao seu marido e disse: Manda-me já um dos moços e uma das jumentas, para que eu corra ao homem de Deus e volte. E disse ele: Por que vais a ele hoje? Não é lua nova nem sábado. E ela disse: Tudo vai bem. Em Deutsch. Ja, próximo. Pode trocar, Marcelo, por favor. Obrigado. Lese ich von da. Eu vou ler daí. Und sie ging hinauf und legte ihn aufs Bett des Mannes Gottes, schloss zu und ging hinaus und rief ihren Mann und sprach: Sende mir der Knechte einen und eine Eselin. Ich will zu dem Mann Gottes und wiederkommen. Er sprach: Warum willst du zu ihm? Ist doch heute nicht Neumond noch Sabbat. Sie sprach: Es ist gut. Amém. Essa é a história de uma mulher que tinha muita fé. Das ist eine Geschichte einer Frau, die sehr viel geglaubt hat, sehr viel Glauben hatte. Nos versículos anteriores, se você puder ler em casa, você vai conhecer a história dela. Vielleicht, wenn ihr Zeit habt, zu Hause noch die anderen Verse hier von diesem Kapitel zu lesen, dann werdet ihr die Geschichte sehen. Essa mulher era uma mulher estéril, não podia ter filhos. Diese Frau sie konnte keine Kinder bekommen. E ela conhece Eliseu, o profeta de Deus. Und dann kennt sie dann Elia. E aquele profeta olha para ela e profetiza na vida dela o nascimento de um filho. Und dieser Prophet Elia hat zu ihr geguckt und hat prophezeit, dass sie ein Kind bekommen Quem wird. já recebeu nessa noite uma profecia de Deus? Wer hat schon heute in diesem Abend eine Prophezeiung Quem von tem Gott promessa bekommen? de Deus aqui? Wer hat hier Verheißung von Gott? In diesem Amém? É bom ter promessa. Es ist schön, Verheißung von Gott zu haben. A promessa ela nasce como um filho. Das ist auch, die Verheißung wird auch gebärt wie ein Kind. Demora, tem dor, é Das difícil. dauert, man leidet. Amém? E essa mulher engravidou de um filho. Und diese Frau war tatsächlich schwanger. E foi a maior alegria na vida dela. Und es war die größte Freude in ihrer Leben. Quando eu cheguei aqui, eu vi um montão de neném aqui. Als ich gekommen bin, habe ich viele Kinder hier A gesehen. criança é alegria no lar, na Und das igreja. Kind ist die Freude Amen. in einer Gemeinde. Onde tem criança tem alegria. Wo Kinder sind, Amen. sind alle froh. É maravilhoso quando nós recebemos uma promessa e aquilo acontece. Es ist wunderschön, wenn wir eine Verheißung in unser Leben haben und das passiert tatsächlich. Todo mundo vem dar testemunho aqui na frente. Jeder kommt hier und erzählt, was da Aleluia, passiert. pastor, agora sim, agora eu recebi aquele dinheiro. Oh, Halleluja, Pastor, jetzt habe ich dieses Geld bekommen, was ich gewartet habe. Troquei aquele fusquinha velho por um Oder carro melhor. ich habe dieses alte Auto gegen ein neues getauscht.
Pastor, agora sim, arrumei uma namorada bem bonita. Jetzt, Pastor, habe ich eine super hübsche Freundin. Arrumei gato, um namorado bem bonito. Jetzt habe ich einen hübschen Freund. Aleluia, glória a Halleluja. Deus. Oh, maravilha. Gelobt sei der Herr. Não existe crise quando tudo vai bem. Es gibt keine Krise, wenn alles gut geht. Quando tudo vai bem, nós só glorificamos a Deus. Wenn alles gut geht, dann sind wir froh und loben den É Herrn. como aqui na Europa, no calor, que só maravilha, né? Das ist so wie hier in Europa, im Sommer, alle sind fröhlich. Mas quando vem o frio, Aber wenn der Winter kommt, complica a nossa vida, né? dann wird es ein bisschen Ninguém sai kompliziert. de casa, Keiner geht aus dem o tempo Haus fica cinza, und das ist alles grau as draußen pessoas ficam depressivas. und die Menschen werden ein wenig Mas nós depressiv. temos que entender isso. Aber wir müssen das auch verstehen. É a ordem natural das coisas. Das ist normal, das ist die Natur. Viver nessa terra é viver, é saber viver em tempo de crise e em tempo de paz. Wenn wir hier auf Erde leben, wir müssen wissen, wie man lebt in einer Friedenzeit und auch in der Krisenzeit. O rei Salomão nos ensina isso no Der Eclesiastes. Salomon-König, der lehrt uns das, der zeigt uns das. Vai acontecer na sua vida tempo de guerra e tempo de paz. Du wirst auch in deinem Leben eine Zeit des Friedens, eine Zeit des Krieges. Quem já viveu tempo de guerra aqui? Wer hat hier Zeit des Krieges schon? Talvez você passiert? entrou nessa noite aqui em tempo de guerra. Vielleicht bist du heute gekommen und du lebst in dieser Zeit des Problema Krieges. familiar, Eine Probleme in der Familie problema financeiro, oder finanzielle Probleme. problema existencial, Ein Problem mit dir selbst, problema deinem da Inneren alma, oder in deiner Seele. problemas que às vezes você nem sabe quantos são. Oder Probleme, die du gar nicht weißt, woher die kommen. Und Nessa warum die noite da eu sind. quero ensinar você a viver bem num tempo de In crise. diesem Abend möchte ich euch nochmal beibringen, wie soll man sich verhalten in so einer Krisenzeit. Muitas vezes a luta vem da parte de Satanás, Manchmal kommen Aussagen von Satan, mas muitas vezes Deus nos permite passar por lutas também. aber manchmal kommen auch Prüfungen von Gott. São as lutas que nos tornam mais fortes. Und das sind diese Kämpfe, die uns stärker machen. Nós estamos vivendo uma época, a época do Google, por exemplo. Wir leben jetzt in einer Epoche des Googles zum Beispiel. Você abre o seu computador, clica e logo tem o resultado. Du machst deinen Computer auf und dann machst du 2 Klicks und gleich hast du die Antwort. Mas as bênçãos de Deus não são assim. Aber die Segen Gottes kommen nicht so. Quem tem filhos aqui? Wer hat Kinder hier? Amém? O seu filho chega para você e fala, seu filho adolescente te pergunta, me dê 100 euros. Dein Kind oder dein jugendliches Kind fragt, kannst du mir 100 Euro geben? Você vai pegar o dinheiro e vai dar para ele sem perguntar por quê? Gibst du ihm das Geld, ohne zu fragen, warum? O que você vai fazer com 100 euros? Was machst du mit 100 Euro? Se a Francisca pergunta para você, mãe, me dá 100 euros. Wenn Franziska mich fragt, meine Tochter, Mama, gib mir 100 Euro. Minha filha, para que isso? Aber meine Tochter, wozu? Muitas vezes pedimos coisas a Deus, Und manchmal sind wir genauso mit Gott. queremos bênçãos de Deus, Wir wollen das Segen Gottes que haben, ainda não é o momento dele dar. aber das ist noch nicht die richtige Zeit. Deus ele só nos abençoa quando a glória é para ele. Gott, der segnet uns, wenn die Ehre ihm gehört. Deus, Das ele- ist seine Zeit. Deus ele não está preocupado se você vai receber, não. Ele quer a glória para ele. Gott ist nicht besorgt, ob du jetzt in diesem Moment brauchst und nötig. Er weiß, wann das. Und er möchte die Ehre für ihn haben. Então, o tempo de crise que você está vivendo, você tem que ter esse tempo para encontrar a glória de Und Deus. in diesen Krisenzeiten, dann musst du die Amen. Zeit haben, um die Ehre, um die Herrlichkeit von Gott zu bekommen. Isso não é uma palavra simples de absorver. Das ist nicht so einfach, das zu verstehen. Was É uma ich hier palavra sage. difícil de absorver. Das ist ein ganz schwieriges Wort. Um zu Porque o verstehen. ser humano, dentro dele, a vontade é sempre de querer o melhor para si. Weil wir sind so. Normalerweise wollen wir nur das Beste für uns selber Mas nós haben. não fomos criados para isso. Aber wir sind auch nicht dafür geboren. Nós fomos criados para adorar ao Senhor. Wir sind dafür da, um den Herrn anzubeten. E é por isso que o mundo está em crise. Und deswegen ist die Welt so in diesen Krisenzeiten. Os homens se esqueceram de Deus. Weil wir haben uns Gott vergessen. Ou os homens são muito idólatras ou são totalmente ateus. Oder sind Idolatrie, also zu viel, oder gar nicht, oder sind Atheisten. Para viver num tempo de crise é importante que você esteja em Deus. Und in eine Amen. Krisenzeit zu konfrontieren, ist es sehr wichtig, dass du in den Weg Gottes gehst. Essa mulher, quando ela teve aquele filho, ela se alegrou. Diese Frau, sie hatte dieses Kind bekommen und hat sich so gefreut. Foi tempo de paz, de alegria, de renovo. Es war eine tolle Zeit, sie war fröh, sie war in Halleluja. Frieden. Verdade. Halleluja. Mas de repente algo inusitado aconteceu. Aber dann plötzlich ist doch was passiert. O menino morreu. Das Kind ist gestorben. Ele era adolescente,
der war teve jugendlich, uma dor de cabeça muito forte. der hat einen sehr starken Kopfschmerzen gehabt. A Bíblia fala sobre isso. Die Bibel spricht darüber. E ele morreu aos pés da própria mãe. Und der ist vor ihren Augen gestorben. Nós que temos filhos, Wir, die Kinder haben, não podemos imaginar que dor seja essa. wir können uns gar nicht vorstellen, was für ein A Schmerz menos das que sind. alguém aqui já tenha perdido um filho. Seitdem hier hat jemand schon ein Kind É verdade. verloren. O filho morreu aos pés da própria mãe. Also der Sohn war bei der Mutter Imagina a ist dor. gestorben. Überleg mal, was für ein Imagine o Schmerz. desespero. Überleg mal, sie war verzweifelt. Imagine a angústia. Überleg mal, wie sie so traurig war. Imagine o sentimento de perda. Und das, was sie verloren hat. Era para aquela mulher entrar em desespero Diese Frau total. sollte sich verzweifeln. Ela começou a viver um tempo de crise. Und dann kam diese Krisenzeit zu. Mas uma coisa que nós não podemos esquecer, Aber eine Sache dürfen wir nicht vergessen. principalmente você que está aqui na igreja, Also für dich, die hier in der Gemeinde você sind, tem que crer na palavra do profeta du dessa musst igreja. glauben an das Wort des Propheten hier. Essa igreja tem um profeta, não tem? Diese Gemeinde hat einen Amém? Prophet. Não Amen. tem um anjo de Deus aqui? Gibt es hier einen Engel Gottes hier? E esse mesmo homem de Deus, lá naquela época se chamava Eliseu. Und dieser Mann damals hieß es Elia. Foi esse homem que profetizou para ela a vinda do filho. Dieser Mann hat das prophezeit, dass das Kind kommt. Foi esse homem que foi usado por Deus para curar o ventre daquela mulher. Dieser Mann wurde von Gott benutzt, um ihr E diese de repente Verheißung a zu- alegria acabou. Und plötzlich war die Freude weg E veio a crise. und dann kam die Krisenzeit. Aí eu te faço uma pergunta. Dann frage ich dich, O que fazer no tempo de crise? was sollen wir tun in so einer Zeit? Primeira coisa, Erstens mal, nunca tome uma decisão precipitada em tempo de crise. entscheide dich nicht so schnell Amém? für irgendwas. Podemos repetir? Lass uns wiederholen. Entscheidet sich nicht so schnell für irgendwas. Quando você está em crise, a primeira coisa que você tem que fazer é se voltar para Deus. Das Erste, was du machen sollst, ist wieder zum Gott zu schauen. Por mais difícil, por mais impossível que pareça, pela pior situação, se volte para Deus. Egal wie die Situation ist, es kann wirklich schwierig sein, aber das Erste, was du tun sollst, sich Gott anschauen. As pessoas estão tomando decisões precipitadas em todas as situações Die difíceis. Menschen nehmen schnellere Entscheidungen, wenn irgendwas Schlimmeres passiert. Decisões precipitadas na família, Und in familiäre Entscheidungen, decisões precipitadas no trabalho, also zu früh Entscheidungen in der Arbeit, decisões precipitadas dentro da igreja. also Entscheidungen hier in der Gemeinde. Muitas pessoas falam assim: ah, pastor, quer saber? Eu vou sair da igreja. Viele sagen, ach, wissen Sie was, ich gehe jetzt weg von dieser Não quero Gemeinde. mais participar do louvor. Ich möchte auch nicht mehr Eu mitmachen. não quero mais compromisso na igreja. Ich möchte keine Kompromisse mehr. Eu não quero mais ninguém me ligando, me chamando para vir na Ich igreja. möchte auch, dass keiner mich mehr anruft und sagt, ich soll hier. Eu não gosto daquela irmã. Ich mag diese Schwester nicht. Eu não gosto daquele irmão. Ich mag diesen Bruder nicht. Eu não quero mais participar da venda aqui embaixo das roupas. Ich möchte hier auf dem Bazar gar nicht mehr Eu não arbeiten. quero mais compromisso. Ich möchte keinen Kompromiss. Isso é uma decisão precipitada. Das ist eine sehr schnelle Entscheidung. Você tem que curar a crise primeiro. Erstmal musst du in die Krise hinein, die Você Krise tem, verstehen. você tem que se compreender dentro da Du crise. musst es verstehen, warum das mit dir jetzt gerade passiert. Entender em que momento você está vivendo dentro da crise. Welche Momente bist du in dieser Krisenzeit? E é o que fala esse texto. Und das spricht diesen Text. Ela foi até a casa do profeta, ele não estava. Sie ging bis zum Propheten, der war nicht da. E a Bíblia fala que ela se deitou na cama do profeta. Und die Bibel sagt, sie hat sich auf Esperou o sein profeta Bett chegar. gelegt und hat auf ihn gewartet. Qualquer pessoa faria o contrário. Jede Person würde ganz anders machen. Vou lá procurar o pastor. Ich gehe jetzt und suche nach dem Pastor Aí de repente não encontra ele. und plötzlich ist der Pastor nicht da E aí bate o desespero. und dann wird man verzweifelt. Às vezes ele vai ao banco e pede um dinheiro emprestado. Und dann geht er zur Bank und macht einen Kredit. E o banco não aprova o dinheiro. Und die Bank sagt, nee, du hast ja, du kannst keinen Kredit. E ele começa a entrar em mais desespero. Und dann kommt noch mehr Verzweiflung. Ninguém sabia que aquele menino tinha morrido ainda. Keiner wusste, was mit ihr passiert ist. Keiner wusste, dass ihr Kind gestorben war. E ela foi direto ao Und profeta. sie ging zu dem Prophet, Mas ela não encontrou ele. aber sie hat ihn nicht E gefunden. aí? Und dann Vou falar com quem? spreche ich mit wem? Vou pedir ajuda a quem? Wen kann mir helfen? A segunda coisa que eu te falo. Und das Zweite, was ich dir sage, Será que algum homem, algum ser humano poderia ressuscitar aquele menino? könnte irgendein Mann oder jemand dieses Kind wieder lebendig machen? E eu te pergunto, adiantaria alguma coisa ela sair falando para todo mundo? Würde was bringen, wenn sie jedem erzählen würden, dass ihr Kind gestorben ist? Terceira coisa que eu vou lhe falar. Und das Dritte, was ich auch Não sage, abra sua boca öffnet nicht deinen Mund. no tempo de crise In Krisenzeit para quem não pode te ajudar. erzählt nicht für Leute, die dir nicht helfen können.
Amém? Amen. Se a pessoa não pode te ajudar, Wenn du weißt, dass diese Person dir nicht helfen kann, não abra o seu coração para ela. dann öffnet nicht dein Herz. Nós temos essa mania na Aber crise. wir tun das immer, wenn wir in der Krise sind. Começamos a falar para todo mundo. Wir fangen an, jedem zu erzählen über Ah, unsere meu casamento Probleme. não vai bem. Ah, meine Ehe geht gar nicht Ah, o gut. meu marido está estranho comigo. Oh, mein Mann ist ganz komisch. Ah, mit mir. minha esposa está fazendo coisas que eu não Oh, gosto. meine Frau tut etwas, was mir nicht Estou com um gefällt. problema ali e Ich acolá. habe hier ein Problem und da. O que eu Was faço? soll ich tun? E liga para casa de alguém. Und dann ruft jemand. E liga para a melhor Und amiga. dann ruft die beste E Freundin. bota a cabeça no colo. Und dann weint E meine chora. beste Freundin und weint. E o outro amigo fala, pode se abrir comigo. Und der andere Freund sagt, ey, erzähl mir alles. Não adianta nada disso. Aber manchmal bringt das gar nichts. Só Deus pode solucionar o teu problema. Nur Gott kann dein Problem lösen. Por isso que nós temos culto aqui na igreja. Deswegen haben wir hier unser Gottesdienst in Por der isso que é Gemeinde. importante você vir à igreja. Deswegen ist es so wichtig, dass ihr hierher kommt. Não é ser religioso isso. Das ist nicht religiös zu Não é sein, ser fanático isso. auch nicht fanatisch. É Deus aqui presente para te Gott, orientar. die Gegenwart Gott hier ist wichtig und du sollst ihn É para que suchen. você se fortaleça Und mais. dass du dann hier mit Kraft wieder nach Hause É para que gehst. você encontre equilíbrio no tempo de crise. Dass du zum Beispiel Besonnenheit hier findest. Amém? Amen. Você pode falar aleluia? Sagst du Halleluja. Aleluia. Bitte. Aquela mulher, primeiro, superou o desequilíbrio. Und diese Frau, sie hat in der Krise gut gehandelt. Não decidiu nada na crise. Sie hat nichts Schnelleres entschieden. A Bíblia nos fala que ela saiu dali e foi ao encontro do profeta. Die Bibel sagt nur, sie ging bis zu dem Prophet. Ela estava procurando o profeta. Sie hat nach dem Prophet gesucht. Imagine que eu saindo daqui hoje para Hannover, eu vou encontrar muitas pessoas na rua, até minha Überleg mal, casa. wenn ich hier in Hannover bis Braunschweig gehe, dann werde ich so viele Leute treffen auf dem Weg. Nenhuma dessas pessoas pode me ajudar. Aber keiner kann mir helfen. Amém? Amen. Então eu não posso abrir minha boca. Und dann kann ich nicht erzählen. Satanás, ele não é onisciente. Der Teufel, der ist nicht überall, er weiß nicht von alles. Ele não sabe o que tem Gleichzeitig. no seu coração. Er weiß nicht gleich, was in dein Herz ist. Deus sabe, Satanás não. Gott, er weiß, aber der Teufel nicht. Aí o que nós fazemos na crise? Und was machen wir in der Krise? Satanás fica só? Und der Teufel, der hört die ganze Zeit, was du sagst. Nós vamos lá e começamos a botar tudo Wir para gehen fora. hin und erzählen jedem unser Problem. Aí o diabo diz assim, ah, agora eu já sei. Und der Teufel sagt, haha, jetzt weiß ich. Agora eu sei o que você sente. Jetzt weiß ich, was du fühlst. Essa é a sua ferida então? Das ist deine Wunder dann. Então é nela que eu vou tocar. Ah, und dann werde ich da ein bisschen noch mehr wehtun. Tem pessoas que dizem assim, por exemplo, Es gibt Leute, die sagen, zum Beispiel, quando tá tudo ruim, parece que piora mais. es gibt Leute, hört ihr, wenn die sagen, ja, wenn das alles schlecht ist, dann wird noch schlimmer. Porque nós mesmos falamos pro inimigo. Weil wir selber den Teufel erzählen, was mit uns passiert. Muitos crentes falam, eu estou doente. Viele Leute sagen, ich bin krank. Ah, pastor, eu tô tão triste. Ah, Pastor, ich bin so Eu traurig. tô tão cansada. Ich bin so müde. Eu não aguento mais minha família. Oh, meine Familie kann Eu ich não gar nicht aguento mehr. mais casamento. Meine Ehre, das geht Eu não gar nicht aguento mehr. mais viver naquele lugar. Ich kann auch nicht mehr dort Eu leben. tô tão carente. Ich brauche jemanden. Eu tô tão tristinho. Ich brauche Zuneigung. Ich bin so traurig. Aí o inimigo fala, ah, então você é assim. Und der Teufel sagt, aha, dann bist du so. Você já ouviu aquele ditado que peixe morre pela boca? Habt ihr schon gehört, dass der Fisch stirbt durch den Mund? A Bíblia diz lá no livro de São Tiago Die Bibel sagt in Jakobus, que a língua é como um pequeno fogo dass unsere Zunge wie ein Feuer ist. que pode incendiar toda uma Und floresta. der kann auch eine ganzen Bäume dann. Se você acende um fósforo e joga na floresta, Wenn du jetzt irgendwas ein Feuer macht in dem um pequeno fogo incendeia toda In aquela der Wald. floresta. ein ganz klitzekleines Feuer, das kann wirklich die ganze Wald dann brennen. Assim é a nossa língua. Und genauso funktioniert mit unserer Zunge. A gente fala demais. Wir sprechen zu viel. Nós temos que orar mais. Wir müssen mehr beten. Nós temos que adorar mais. Wir müssen mehr anbeten. Amém? Não abra sua boca Öffnet nicht immer deinen Mund. para falar nada com quem não pode te ajudar. Zumindest mit jemandem zu reden, der dir nicht helfen kann. Amém? Amen. Uma certa vez eu fui num médico. Einmal war ich beim Arzt. Eu estava com algumas dores nas costas. Ich hatte ein paar Schmerzen hier in den Rücken. E antes do médico fazer qualquer exame, ele disse que eu poderia ter problema nos rins. Und bevor der Arzt mich überhaupt untersucht hat, hat er gesagt, es könnte hier Probleme in der Niere sein. Aí eu falei para ele assim, ok,
Da habe ich gesagt, okay, Saí dali. bin dann weggegangen. Quando eu fechei a porta, eu falei assim, eu não recebo essa palavra. Als ich die Tür zugemacht habe, ich habe gesagt, ich bekomme nicht dieses Aquela Wort. palavra daquele homem não tem poder na minha vida. Dieses Wort von diesem Mann hat keine Kraft, keine Macht in mein Leben. Levantei a mão para Deus e falei, você pode resolver meu problema. Ich habe zum Gott gesagt, du kannst mein Problem lösen. Nunca mais eu voltei naquele homem. Ich war nie wieder bei diesem Arzt. Nunca mais senti dor. Und ich hatte auch nie wieder Schmerzen. Às vezes não é desmerecer aquele homem que estudou, Ich wollte nicht sagen, dass der Arzt von nichts wusste. mas é colocar em primeiro lugar a palavra de Deus na minha vida. Aber zuerst packe ich Gott in mein Leben. Eu não Er sou kommt aquilo zuerst. que o outro diz que eu sou. Ich bin nicht das, was der andere sagt, dass ich Eu bin. sou aquilo que Deus diz que eu sou. Ich bin das, was Gott sagt, was ich bin. E eu tenho absoluta certeza que nessa noite Deus diz, você é uma bênção. Und ich bin mir ganz sicher, dass Gott zu euch sagt, ihr seid heute ein Segen. Aleluia. Ela foi ao encontro do profeta. Und diese Frau hat nach dem Prophet gesucht. E no meio da caminhada ela encontrou pessoas. Und auf dem Weg hat sie natürlich viele Leute getroffen. E a Bíblia diz que ela não falou nada com ninguém. Und die Bibel erzählt, sie hat nichts As gesagt. pessoas começaram a perguntar para ela o que houve. Die Menschen haben angefangen zu fragen, was ist denn los? Was ist denn Ela passiert? disse, não houve nada. Und dann sagt sie, nein, es ist nichts. Você consegue imaginar uma mãe com um filho morto dizer isso? Kannst du mal vorstellen, eine Frau, die gerade das Kind verloren hat? Você kann sagt, consegue imaginar uma mulher que deixou o filho no chão, deitado, morto, e dizer, está tudo bem? kannst du mal vorstellen, das Kind lag bei ihr zu Hause auf dem Boden. Und Ja. sie sagt, es ist nichts passiert. Não é à toa que a história dela está contada na Bíblia. Das ist nicht ohne, dass ihre Geschichte hier in Porque é der uma Bibel mulher ist. exemplo de fé. Weil das ist eine Frau wirklich mit viel... Exemplo de confiança em Das Deus. ist ein Vorbild für uns als Amém? Frau. Está faltando confiança no povo de Es Deus. fehlt hier, dass wir an Gott glauben. Está faltando se entregar de corpo e alma, confiança. Es fehlt, dass wir uns sicher fühlen beim Gott. Uma vez perguntaram para um sábio o que é a fé. Eines Mal haben einen Mann gefragt, was ist der Glaube? E aquele sábio disse o seguinte: Und dieser Mann hat gesagt, a fé é como um astronauta dentro de uma cápsula no espaço. der Glaube ist so wie ein Astronaut in dem Universum. E ele abre a porta Und wenn er in diesen Kapsel die Tür aufmacht e mergulha no infinito, und sich da irgendwo in dem Universum wirft totalmente confiante de Deus. und er traut, dass Amém. er nicht sterben wird. Nós não confiamos numa imagem, numa estátua. Wir glauben nicht an eine Statue Eu oder não desmereço quem adora as estátuas. ich sage nicht, es ist, Mas eu aprendi que aquela estátua não tem poder. aber ich habe es gelernt, dass diese Statue keine Macht No hat. capítulo 115 de Salmos, Und in Kapitel 115 von Psalmen. você pode ler isso depois. Könntet ihr zu Hause lesen. A Also Bíblia Psalm diz que todos que 115. adoram imagens Die Bibel ist ganz klar und sagt, jeder, der Bilder und Statuen se tornam iguais a elas. Se Wer- tornam iguais a elas. werden sie genauso wie diese Statue werden. Tem olho e não vê. Er hat Augen, kann aber nicht sehen. Tem boca e não fala. Der hat Mund, kann aber Tem nicht pé e não sprechen. anda. Der hat Füße, aber Isso é uma kann nicht gehen. metáfora. Und das ist eine Zusammenhang, so um zu zeigen, ein Beispiel. Muitas vezes você vai falar de Jesus para aquela pessoa idólatra. Manchmal sprichst du für diese Person über Jesus E ela não consegue entender und manchmal kann sie gar nicht que eu não verstehen, preciso ver para crer. dass ich nicht sehen Amém. muss, um zu glauben. Ela não consegue entender que eu não preciso tocar para Sie crer. kann manchmal nicht verstehen, dass ich nicht anfassen muss, um zu Você glauben. sabe por que Deus não tem um corpo, uma imagem? Warum Gott hat keinen Körper? Porque o universo é tão grande Weil das Universum Tão so imenso. groß ist, que um corpo atrapalharia a Deus nas suas viagens. dass ein Körper würde ihn verhindert, hin und Um her zu corpo gehen. limitaria a Deus. Ein Körper würde ihn begrenzen. E o nosso Deus, ele é ilimitado. Und unser Gott, der hat Amém. keine Grenze. Halleluja. Irmãos, eu quero dizer mais uma coisa. Und ich möchte noch was Eu não sagen. vou me estender muito. Ich werde nicht noch länger. Aquela mulher estava à procura do profeta. Diese Frau hatte den Prophet gesucht. Ela encontrou várias pessoas. Sie hat viele Leute auf dem Weg getroffen. E no meio dessa caminhada aparece o marido dela. Und manchmal, und auf dem Weg ist ihr Mann O gekommen. pai. O Der pai. Vater des Kindes. E agora eu te pergunto, o que falar para ele? Und jetzt frage ich euch, was soll sie ihm sagen?
sagen. Muitas vezes num casamento Manchmal in einer Ehe ou numa família, oder in einer Familie. nós não usamos sabedoria. Wir nützen die Weisheit. Tudo que ouvimos, falamos em casa. Alles, was wir hören, wiederholen wir zu Levamos Hause. para dentro de casa problemas Wir desnecessários, bringen zu unser Hause Probleme, die manchmal gar nicht uns gehören. comentários desnecessários, Kommentare, die wir gar nicht que não vão aussprechen sollen. edificar em absolutamente nada a minha vida. Kommentare, die nichts bringen zu unser Leben. Eu e minha esposa, nós temos um trato em Meine casa. Frau und ich, wir haben einen Pakt zu Nós não Hause. falamos nada que seja negativo. Wir sprechen gar nichts, was negativ Nós não ist. levamos problema para dentro de casa. Wir bringen keine Probleme wieder nach Hause. Nós somos pastores, viajamos por muitos lugares. Wir sind Pastoren, Missionare und gehen wir überall. Mas quando chegamos dentro de casa, Aber wenn wir zu Hause sind, é o Fábio e a Daniele. wir sind Fabio und Não é Daniela. o pastor Fábio e a Und pastora das ist Daniele. nicht der Pastor Fabio und die Pastorin É Daniele. o Fábio e a Daniele. Das sind Fabio Nós und somos Daniele. namorados em casa. Und wir sind A gente hier fica namorando bastante em und wir casa. kuscheln viel zu Hause. Às vezes levamos problemas sem necessidade. Und manchmal bringen wir Probleme. Und wozu? Às vezes a esposa é crente, o marido não é. Aber manchmal gibt es so, dass die Frau glaubt und der Mann nicht. Às vezes a esposa leva problemas da igreja para dentro de casa. Und die Frau bringt Probleme der Gemeinde in Aí den o marido Haus. fala assim, por que eu vou para essa igreja? Und der Mann denkt, warum soll ich dann zur Gemeinde gehen, wenn da nur Probleme sind? Temos que ter sabedoria. Wir müssen Weisheit haben. Quem fala demais, Wer zu viel redet, erra demais. der macht auch viele Fehler. Amém? Amen. Então é o seguinte, quando ela vai, ela encontra o marido e aí ela tem que decidir. Und diese Frau trifft ihren Mann auf dem Weg und muss entscheiden. É o meu marido, é o homem que dorme comigo, é o pai do meu filho. Das ist der Vater meines Kindes. Eu devo a ele respeito. Ich muss ihn E respektieren. agora, eu falo ou não que o filho dele morreu? Sage ich Ihnen jetzt, Ihr Sohn ist gestorben oder nicht? Imagine se ela fala para ele, o nosso filho está morto. Überleg mal, wenn sie sagt, unser Kind ist tot. Aquele homem não era como ela. Der Mann war nicht wie sie. Provavelmente ele não era um adorador de Deus. Der war nicht so wie sie an Glauben. Eles viviam numa cidade chamada Sunem. Und die haben in einer Stadt, hieß es Sunem, ich weiß nicht. Havia muita idolatria ali. Und es gab so viel Idolatrie. E ela tomou uma decisão. Und sie hat eine Entscheidung getroffen. Ela disse, tudo vai bem. Und sie hat gesagt, es ist alles in Ordnung. Amém? Sie sprecha, es ist gut. Es ist alles Tudo okay. vai bem. Es ist gut. Amém? Amen. Você pode compreender o tamanho da fé daquela mulher. Kannst du mal vorstellen, wie groß ist ihr Glauben Ela gewesen? arriscou tudo. Sie hat alles riskiert. E se ela não encontrasse mais o profeta? Und wenn sie den Prophet gar nicht mehr getroffen hätte? E se ela não tivesse aquela fé Und wenn sie nicht diese Glauben hätte? e o garoto continuasse morto? Und das Kind wurde noch marido, tot. o marido ia falar com ela, você é uma mentirosa. Der Mann würde sagen, du hast mich angelogen. Você me enganou. Du hast mich betrogen, du hast mir nichts erzählt. A fé daquela mulher era cada vez maior. Der Glaube wurde immer größer. No tempo de crise. In der Zeit, in der Krisenzeit. No tempo de desespero, irmão. In der Zeit der Verzweiflung. Quando você estiver sozinho. Wenn du allein bist. Quando você estiver numa situação onde só você e Deus podem compreender. Oder wenn du in einer Situation bist, dass nur du und Gott das verstehen. Não entre em desespero. Geh nicht in Verzweiflung. Entrega o teu coração para Deus. Und gib dein Herz an Gott. Confia nele. Und E o vertraue. mais ele fará. Und das andere wird er tun. Eu já tive situações na minha vida Ich hatte schon schwierige Situationen in meinem que eu Leben. só tinha na minha casa macarrão instantâneo para comer. Ich hatte wirklich nur Nudeln vielleicht zu Durante Hause. 2 anos da minha vida. Zum ersten 2 Jahre lang in meinem Era Leben. água e macarrão Es instantâneo. gab nur Wasser und die Nudeln. Nunca eu liguei para um familiar meu Ich habe noch nie jemanden angerufen zu e sagen, disse, estou passando fome, oh, ich verhungere. estou num momento terrível. Ich bin in einer sehr Alguém pode schrecklichen vir aqui e Momente. tenha pena de mim? Kann jemand kommen und mir helfen? Eu falei com Deus, se eu sou teu filho, Ich habe mit Gott o gesprochen. Senhor vai abrir a porta da Wenn prosperidade ich para dein mim. Sohn bin, dann öffnest du mir die Türen. Um dia eu falei para Deus assim, Senhor, eu quero conhecer as nações. Und eines Tages habe ich den Herr gesagt, Herr, ich möchte die Nationen Eu não falava inglês, Ich konnte kein Englisch. eu não tinha passaporte, Ich hatte keinen Pass. eu não tinha nenhum familiar fora do país. Und ich hatte keine Bekannte oder außerhalb Brasiliens. E para a honra e glória do nome do Senhor Jesus. Aber für die Herrlichkeit des Herrn. A Alemanha é o 17º país que eu estou pregando. Deutschland ist der Aleluia. Nummer 17, das Land Nummer 17, wo ich Aleluia. predige. E tenho certeza que Deus vai fazer muito mais Und ich bin ainda. mir ganz sicher, Gott wird noch mehr tun. Eu estou dizendo isso porque eu sei o que é crise.
Weil ich sage das, weil ich weiß, was diese Eu sei o que é estar ist. só. Ich weiß, was bedeutet allein Eu zu sei sein. o que é passar solidão. Ich weiß, das bedeutet. Mas quando você coloca o teu caminho em Deus, Aber wenn du deinen Weg você an Gott vertraust, confia em Deus, wenn du wirklich an ihn glaubst, Ele vai solucionar o teu problema. Halleluja, er wird auch dein Problem lösen. É bem verdade que o inimigo fica aqui falando, você não vai conseguir. Natürlich sagt der Teufel die ganze Zeit, du wirst es nicht schaffen. Você não vai ter capacidade. Er sagt, du bist nicht fähig dafür. Ele fica, você não vai ser mais Er feliz. sagt, du bist nie wieder glücklich werden. Você vai morrer sozinho. Du stirbst allein. Você já sofreu demais. Du hast schon so viel gelitten. É melhor você aí você conhece a palavra de Deus. Aber dann, wenn du das Wort Gottes kennst, Você é um servo de Deus. du bist ein Knecht Gottes. E você tem que tomar uma decisão na Und crise. du musst eine Entscheidung treffen in der Krise. Você olha para Satanás Du guckst zu dem Teufel e fala para ele, und sagst zu ihm, tudo vai bem. es ist alles gut. Amém? Amen. Glória a Deus. Não é uma mensagem muito agradável de se pregar. Es ist nicht keine leichte Botschaft, zu predigen. É bom pregar batendo o pé. Es ist schön, wenn man hier segnet Aleluia, glória a und sagt, Deus. alles gut und super. Você não vai ter mais problema Du nenhum. wirst auch kein Problem mehr Você vai haben. viver agora na ilha da fantasia. Du lebst jetzt im Paradies. Mas não é assim. Aber so Jesus funktioniert. disse o seguinte: Jesus hat Folgendes gesagt. aquele que não pega a sua cruz Derjenige, der seine Kreuz nicht e nimmt não me segue, und mich nicht folgt, não é digno de mim. der ist nicht würdig, Amém? bei mir zu Ela sein. chega para o próprio marido Und sie geht zu dem Mann e confessa para ele: tudo vai bem. und sagt zu dem Mann, es ist alles gut. E o marido fala: não, ok. Und der Mann sagt, okay. Ela trouxe para ela a Sie responsabilidade. hatte die komplette Verantwortung. Aprenda a trazer a responsabilidade para você. Lern das auch, dass du die Verantwortung übernimmst. Über die Davi Krise. era apenas um adolescente Davi war nur ein Jugendlicher e damals. ele viu aquele gigante Und er hatte diese Riesen gesehen blasfemando contra o povo de Deus. und hatte was Schlechtes über das Volk Gottes gesprochen. Ele não se escondeu atrás dos soldados. Er hat sich nicht hinter den Soldaten versteckt. Ele não se escondeu atrás do vestido do rei. Er hat sich nicht hinter den König versteckt. Havia dentro dele um espírito. Es gab in ihm so ein Geist, Havia dentro dele um caráter de vencedor. ein Charakter der Sieger, des Siegers. Começa a pedir a Deus: Senhor, eu quero um caráter de vencedor. Bete an Gott, dass du auch so einen Charakter des Siegers bekommst. Eu quero ter a personalidade de um vencedor. Sag nicht, ich möchte so sein wie ein Sieger. Eu quero aceitar essa luta. Ich möchte immer bereit sein für den Krieg. Aleluia. Halleluja. Veja um soldado, ele não foge da luta. Sag mal, ein Soldat, der geht nicht weg von dem Krieg. O desertor, ele não tem honra. Und der wegfliegt, der hat keine Ehre. Mas aquele que vai na frente da batalha e vence o inimigo, ele tem honra. Aber der da vorne geht und Não fuja da luta, não corra da briga. also geht nicht weg von dem Krieg, dann geh da vorne, Porque a vitória já é sua. weil der Sieg gehört dir schon. É o único exército que já tem a vitória antes da luta. Wir sind die Armee, die schon den Sieg haben Amém? vor dem Krieg. Aleluia. Halleluja. Davi olhou o gigante e enfrentou o Und gigante. David hat zu den Riesen geguckt und hat ihn konfrontiert. Ele aceitou a responsabilidade. Hat für sich die Verantwortung gegeben. Isso é caráter de vencedor. Das ist ein Charakter des Siegers. O caráter de vencedor, você anda no meio da tempestade. So ein Sieger, du gehst durch Tempestade, hilf mir. Durch Da chuva. Gewitter. No meio da tempestade, Pedro tinha o caráter de vencedor. Und Petrus war auch so. Ele tinha um monte de defeito. Er hat so viele Defekte gehabt, Assim como eu e você. so wie wir. Mas ele tinha o caráter de vencedor. Aber er hatte den Charakter eines Siegers. No meio da tempestade, ele fez uma coisa que ninguém faz. In dem Gewitter hat er eine Sache gemacht, was Ele keiner venceu kann. uma das maiores leis da natureza. Er hatte eine der größten Gesetze der Natur. Ele venceu a lei da gravidade. Ne? Gravität. Se a gente botar o pezinho aqui fora, eu acho que é muito longe lá embaixo. Wenn wir einfach nur den Fuß hier, dass wir sind so hoch hier E nem tá chovendo. und es regnet noch nicht E nem mal. tá ventando. Und da auch nicht. Em qualquer tormenta que estamos, Egal bei welchem Gewitter wir em sind. qualquer tempestade que estamos, Beim schlechten Wetter.
Nós temos a mania de entrar em desespero. Wir werden so schnell verzweifelt. Nós temos a mania de entrar em pânico. Wir werden so schnell unter Panik. E Pedro foi diferente. Und bei Petrus war anders. Ele aceitou a tempestade. Der hat gesagt, okay, das Ele werde ich aceitou a nicht. luta. Er hat gesagt, ich akzeptiere den Kampf. E ele falou, Jesus, se és tu que está aí, Und er sagte, Jesus, wenn du wirklich da bist, permita que eu vá até você. dann sagt, ich soll bis zu E Jesus disse o quê? Und was sagt Jesus? Fica no barquinho. Er hat nicht gesagt, bleib da. Ele falou isso? Me espera aí, Pedro, que eu estou chegando. Oder hat er gesagt, warte Petrus, ich komme? Pega uma capa, porque você vai pegar um resfriado. Oder hat er gesagt, ne, du brauchst dir etwas, um dich zu beschützen? Cuidado com a pneumonia. Oder Vorsicht, du wirst erkältet. Então vem. Er hat gesagt, komm. Às vezes não entendemos o seguinte. Manchmal verstehen wir Nós Gott. queremos que Deus pare a tempestade. Wir möchten, dass Gott mit dem Gewitter Ele está aufhört falando für o uns. contrário. Er Entra sagt, comigo aqui na er tempestade. sagt anders zu dir. Er sagt, komm mit mir in den Gewitter. Amém? Entra aqui, eu estou aqui na Komm, ich tempestade. bin doch hier. Jesus é um homem acostumado com lutas. Und Jesus, der ist gewohnt mit Jesus é Kämpfen. acostumado com a crise. Jesus, der ist gewohnt mit Jesus é acostumado com as maiores lutas. Jesus ist gewohnt mit dem großen Porque ele Kämpfen, viveu isso. weil er das gelebt Ele hat. viveu a crise. Er hat die Krise gelebt. No momento da crise ele falou, Pai, se possível, aparta de mim esse cálice. Im Moment der Krise hat er gesagt, Gott, bitte, nimm das weg von mir. Se possível for, que esse meu destino possa ser mudado. Dass das, was mir jetzt kommt, was ich vor mir habe, dass es gar nicht mehr kommt. O que Deus disse para ele? Und was hat Gott zu ihm O gesagt? quê? Was hat Gott zu ihm gesagt? Nada. Nichts. Silêncio. Er hatte gar nichts gesagt. Jesus então aceitou aquilo ali. Und Jesus hat das auch akzeptiert. E na cruz do Calvário, Und an der Kreuzung, ele olhou para aqueles assassinos que hat estavam ali diese embaixo. Menschen, diese Mörder gesehen. Aquele mesmo povo que ele curou. Das Volk, was er geheilt hat. Aquele mesmo povo que ele ressuscitou. Das Volk, das er so auferstanden hat. Aquela mesma multidão que comeu do pão e do peixe. Die Menschen, die von dem Brot und von den Fischen, die er multipliziert Que disse para ele, crucifica-o. Dieses Volk hat gesagt, kreuz ihn. Jesus olha para aquelas pessoas e fala, Pai, não lhes dê culpa, porque eles não sabem o que fazem. Und Jesus schaut zu dem Vater und sagt, Amém? vergib ihnen, die wissen nicht, was sie tun. No momento da crise, nós culpamos todo In mundo. der Krisenzeit, was machen wir? Alle sind schuld. Eu já ouvi pessoas falarem, a culpa é do mundo. Ich habe schon Menschen gehört, die haben gesagt, die Welt hat Eu Schuld. estou com raiva do mundo, Ich pastor. hasse die Welt. Eu não gosto mais de ninguém. Ich mag keine mehr. Ninguém presta. Und keine ist gut. Não tem uma pessoa que vale a pena, pastor. Es gibt keine Person, die wirklich sich lohnt. Eu não quero mais saber de ninguém na minha vida. Ich will von niemand mehr wissen. Ele está em crise, Der ist in der Krise. tomando decisões erradas, Und was macht der? Falsche falando Entscheidungen. besteira na crise Und redet zu viel in der e o Krise. diabo escutando. Und der Teufel Se holt você alles está zu. vivendo uma crise hoje, Wenn du jetzt in der Krisenzeit bist, a partir de agora você vai parar de falar. ab jetzt hört auf zu reden. A partir de agora você vai parar com o desespero. Hört auf, dich zu Você vai verzweifeln. abrir o seu coração Du wirst dein Herz e vai deixar aufmachen, Deus sua bênção, o seu contato. dass er deine Verbindung, E deine para terminar, eu einzige quero Kontakt. dizer o seguinte: Und um zu beenden, möchte ich Folgendes sagen. aquela mulher foi atrás do profeta. Diese Frau hat nach dem Ela não desistiu. Sie hat nicht aufgehört, ihn zu E a suchen. Bíblia fala que o profeta falou para ela: não se preocupe, Und die Bibel sagt, dass der Prophet sagt zu ihr, keine Sorge. fique tranquila. Er hat gesagt, sei ruhig. Quantas vezes o pastor Alexandre já disse isso aqui para vocês? Wie oft hat Alexandre Pastor hier gesagt, sei ruhig. Ele é o profeta dessa igreja. Er ist der Prophet hier von Ele dieser é o Gemeinde. Eliseu dessa Er ist época. der Elia hier. É um homem que von Deus dieser colocou Zeit. aqui para te abençoar. Das ist der Mann, den Gott uns hier Aleluia. gebracht hat. Halleluja. Não adianta reclamar, Also du brauchst dich nicht beschweren. não adianta chiar. Es bringt nichts hier zu mir, Mann. Deus está usando esse homem aqui para nos abençoar. Gott benutzt Halleluja. diesen Mann hier, um uns zu segnen. Graças a Deus. E a sua Oh, vitória. gelobt sei der Herr. Und das gibt nur Siegen für Aquele uns. homem voltou até a casa, Dieser Mann ging wieder nach Hause pegou o menino, und hat das Kind genommen deitou o seu corpo sobre o dele, und hat sich über das Kind encostou gelegt os olhos nos olhos, und hat ihre Augen in dem Auge Peito no des Kindes peito, und hier die Brust an barriga com Brust barriga, und Bauch an Bauch boca com boca. und Mund an Mund. E aquele menino voltou a viver. Und dieses Kind hat wieder gelebt. Aleluia. Halleluja. É um homem de Deus. Das ist ein Mann Quem Gottes. resolve Wer löst? é Deus. Gott Quem pode löst. te orientar aqui Wer kann dir hier
É o homem de helfen. Deus. Das ist der Mann Eu Gottes. estou trabalhando com o pastor Harry. Ich arbeite mit Pastor Harry. Ele é meu líder lá. Der ist mein Meu líder. Chef sozusagen. My boss. Ist mein Boss. Qualquer problema que eu tiver na Alemanha, Irgendein Problem, was ich hier in Deutschland habe. não adianta eu falar com nenhum de vocês aqui. Es bringt nicht, wenn ich mit euch rede. Não adianta eu ligar para ninguém aqui. Es bringt nicht, wenn ich jemand hier Eu tenho anrufe. que ir lá no meu líder. Ich muss zu ihm Eu tenho gehen. que ir lá no profeta. Ich muss zu meinem Porque ele tem a Propheten solução. gehen, weil er hat die Lösung. Amém? Amen. Aleluia. Aleluia. E eu quero deixar mais um texto com você. Pode soltar o Ich próxima möchte página. noch einen Text bei euch lassen, das Da ihr no- vielleicht zu Hause liest. Livro de Jó 22, 28. Es ist in dem Buch von Hiob, Kapitel 22, Vers 28. E vai ficar para você isso. Determinarás tu algum negócio e ser-te-á firme, e a luz brilhará em teus caminhos. Amen, Glória a Deus. Ach so, was du wirst vornehmen, wird er dir lassen gelingen, und das Licht wird auf deinem Wege scheinen. Nessa noite você vai determinar In diesem Abend que a crise da tua vida tem fim. wirst du sagen und verstehen, dass die Krisenzeit ein Ende hat. Você vai determinar que a promessa de Deus na sua vida não vai morrer. Du wirst akzeptieren, dass die Verheißung Gottes für dein Leben wird auch passieren. E se por algum motivo você perdeu algum tipo de bênção, Wenn für irgendeinen Gründe hast du einen Segen verloren, se algo que você amava muito, espiritual, físico ou material, wenn morreu, irgendwas, was du wirklich viel geliebt hast, sei in der spirituellen Welt oder in der materiellen Welt, Deus está dizendo para você nessa noite, tudo vai bem. Gott sagt zu dir trotzdem, es ist alles gut. E eu deixo para terminar com uma frase. Und ich lasse hier auch noch einen Text. Se Deus te oferece 1% de certeza Wenn Gott dir nur 1%, contra 99% de incertezas do mundo, wenn Gott dir 1% nur Sicherheit gibt, gegen 99% der Unsicherheit der Welt, ainda assim confie em Deus. auch so, Amém? du sollst Gott vertrauen. Números do mundo, 99%. Also in der Welt 99%. Tudo dizendo que não vai dar certo. Die ganze Welt sagt, es wird nicht klappen. Tudo dizendo que você não vai ter vitória na Die sua ganze vida. Welt sagt, du wirst nicht siegen. A crise que você vive, Und die Krise, in der du jetzt steckst, 99% de problema. du hast wirklich 99% Probleme. 1% de Deus Und 1% von Gott é suficiente para mudar todo o ist resto da sua genug, vida. alles zu verändern. Amém. Oh, Halleluja, Gloria. Aleluia. Halleluja. Quero agradecer essa Ich oportunidade. möchte mich bedanken für diese Gelegenheit. Amém. Levante a sua mão. Hebt ihr euer. Senhor, eu te agradeço por estar aqui na tua presença. Ich bedanke mich, Herr, Cada pessoa que entrou aqui nessa für jede noite, Person, die hier ist. precisando de uma bênção, Senhor. Und Personen, die einen Segen brauchen, Vivendo algum tipo de crise. die irgendeine in Krisenzeit stecken. Talvez perdido na direção. Vielleicht sind sie verloren im Weg. Não sabe que caminho tomar. Die wissen keinen, welchen Weg sie nehmen Declaro em sollen. nome de Jesus Sagen im Namen Jesu, que tudo vai bem. dass es alles gut geht. Eu determino o caráter de vencedor. Und ich möchte, dass sie einen Charakter des Sieges Eu bekommen. determino, Senhor, vitória. Und ich möchte, dass sie Sieg bekommen. Eu determino que a luz brilhe no caminho desse Und ich irmão. sage, das Licht soll in dem Weg scheinen. Tudo que ele perdeu, Und alles, was er verloren hat, tudo que ficou para alles, trás, was dahinter geht. eu creio em nome de Jesus. Und ich glaube im Namen Jesu, Uma restauração completa dass es alles erneuert na vida espiritual, in den spirituellen Leben física e mental. und in dein physisches Leben Tudo aquilo que ele perdeu, und in deine Seele. o Und Senhor vai trazer de alles, volta. was du verloren hast, wird der Herr O wieder nosso Deus é bringen. Deus de vitória. Weil unser Herr ist ein Herr des Siegens. O nosso Deus é um Deus campeão. Unser Herr ist ein Herr. É o Deus de Davi, Er ist der Gott David. que aceita a batalha, Und der akzeptiert que Kämpfe. aceita enfrentar os Er gigantes. akzeptiert den Kämpfe gegen Riesen. É o Deus de Pedro, Und das ist der Gott Petrus, que vence as leis naturais der auch gegen die Gesetze der Natur e anda na gewinnt tempestade. und durch dein Gewitter gehst. Eu sei que tu estás aqui, Senhor. Ich weiß, du bist hier, Herr. Transforma. Und dann transformiert uns. Que cada pessoa possa retomar Verändert a uns. sua vida. Dass jede Person hier E wieder esse tempo de crise, deinen Weg laufen esse soll. tempo de Und in desespero diesen Krisenzeit, in diesen Zeit der Verzweiflung, possa ficar para trás. kann nach hinten bleiben. Em nome de Im Jesus. Namen Jesu. Amém? Amém. Glória a Deus Deus. abençoe. Eu queria receber, God segne dar a com todos. vocês um aplauso ao Senhor. Und ich möchte mit